олохтоохторо Хабаровскай куораттан итии истиҥ эҕэрдэ. Биһиэхэ бу 2 күн толору 2 күн кэлэннэр Саха сириттэн наставниктарбыт Александра Заровняева, Нюргиана Кононова уонна бу Наталья Андреевна кэлэннэр үчүгэй баҕайытык үлэлээтилэр. Биһиги буоллаҕына бу наставниктарбытыгар махтаныахпыт этэ. Бачча ыраах сиргэ кэлэннэр биһигини кытта көрсөн, үөрэтэн барбыттарыгар. Биһиги билигин бу кэлэн олоробут Счастье диэн торговай центрга. Манна кэлэммит биһиги 2-3 чаас бу холодный рынок диэҥҥэ үөрэннибит, үлэлээтибит. Наталья Андреевна биһигини кабинетыгар хайдах киирэн дьоммутун көрөн, барытын кэтии олорор, кэтии диэн буолар оттон кабинеттарбытын киирэн көрөн, үөрэтэн, сүбэлээн-амалаан биэрдэ. Оттон бу кырдьык биһи Хабаровскайга кэлэммит бу именно бу биһи бу командабытыгар көмөлөһө кэлбиппит. Тоҕо эттэххинэ манна бу Хабаровскайга былырыын бу Марианна Александр Борисовтар, Алена Лебедкина, Селивина директордар диэн бу дьиэ кэргэттэринэн көһөн кэлбиттэрэ былырыын уонна кэлэннэр бу Чубата фастфуд кураты сөбүлээннэр, онно олохсуйаннар наһаа үчүгэй үлэлии хамсыы сылдьаллар. Бу билигин бу улахан күүстээх устуону тутар былааннаахтар, ол иһин кинилэр бэлэрэ наһаа күүһүрэн, саҥа дьоннор уже киирэн эрэр буоланнар, билигини бу саха сириттэн ыҥыран үөрэтэ үөрэттэрээри, уопут атастаһыннараары ыҥыран ылбыттарыгар биһи бу аккаастаммаккабыт эрэ Александра Заровняева, золотой директор, Тайман директор Нюргиана Кононова уонна бу мен буолан кэлэммит үлэлии хамсыыбыт. Онтон, конечно, бу манна бу биһи сетевой бизнеспытыгар, глобал трендмытыгар олус элбэх үөрэх наада. Тоҕо диэтэххинэ, киһи үөрэннэҕинэ эрэ элбэҕи билэр, ситиһэр, сырдык санаалара элбииллэр, өйбүт-санаабыт уларыйар. Онуттан бу инники олохпут тупсарын туһугар биһи кэнчээри кэнэҕэски ыччаппытыгар доруобуйаны уонна бу баай байылыат олоҕу биэрэр туһугар бу биһиги компания киирдэхпит диэн. Ол иһин бу биһи компаниябытын наһаа махтанабыт. Бу 3 сыл иһигэр Сахабыт сиригэр 44 тыһыынча киһи командабытыгар киирэн үлэлээн, хамсаан, доруобуйаларын көннөрөн, күн бүгүҥҥү махталларын муҥура буолбуттар. Онон мин бүгүн бу кыргыттары кытта бу бэһээгиттэн быһа дьэ бу холодный рынокка сылдьабыт. Аха, бу кафеларынан, магазиннарынан сылдьаммыт дьэ холодный рынокка дьону кытта хатан үлэлииргэ даҕаны биһи бу кырдьык үөрэттэхпитинэ эрэ бу биһи дьоннорбут хамсыыллар уонна бэйэлэрин дьоннорун эмиэ бу биһиги үөрэппит үөрэхпитигэр үөрэттэхтэринэ бэйэтэ дуплицирование барар. Сетевой компания бу дуплицирование диэн буолар. Кини буоллааны именно бэйэбит билиибитин дьоҥҥо биэрэммит буолар. Онтон бу Марианнаҕа бүгүн мин сыны маннык ирдэниэхпин баҕарабын бу биһи компаниябыт продукциялара олус үчүгэйдэр. Конечно, биһиги тоҕо бу компанияҕа кэлбитигин диэн туох эһигини аҕалла бу олоҕу диэн компания? Биһиги бу компанияҕа киирэммит, үлэлээммит, хамнастанаммыт, оҕолорбут инники олохторун хааччыйар гына, улахан дохуотка тахсар гына диэммит кэлэммит, именно бизнеска диэн кэлэммит, дохуоттааҕын билэммит, үрдүк хамнаска тахсаары үлэлии кэлбиппит. Тоҕо этэргин, билигин былаана бу биир сыана ыарыы турар, үлэ көрдөөтөхпүнэ хамнаһа олус кыра дии. Холобура, маҕаһыыҥҥа үлэҕэ киирэҥҥин үлэлиир буоллаххына эн 8 чааскын барытын оннон бэйэҕэр бэйэҕэр бириэмэн суох, оҕоҕор иитиигэр бириэмэн суох, оҕолору кытта үлэлииргэ бириэмэ суох. Ол иһин бу биһиги свободно сылдьаммыт оҕолорбутун кытта тэҥҥэ бириэмэ атаара-атаарыйа үлэлиирбит Ол ол эбэтэр бу маннык диэн көрдөххүнэ, Глобал Тренд компанияҕа бириэмэ да баар, уонна үлэлээтэхпитинэ дохуот кытта Ол иһин буону бу антробо компания биэнэ продукциялаах, онтон бу бу компания продукциятын костюмнаатыбыт. Биһи компания продукциятын олус сөбүлээтибит. Оҕолорбутугар даҕаны, бэйэбитигэр даҕаны результат олус элбэх. Төрөппүттэрбит эмиэ иһэллэр. Эмиэ үчүгэй результат. Бу именно компания продукцията үчүгэй буолан, качественнай, именно натуральнай буолан, тохтутуталах ол буоллааны бу биһи компаниябытыгар дьоннор именно продукцияттан кэлэр киһи наһаа элбэх. Аны все уникальный продукцияны иһэн дьиэ кэргэнинэн доруобай буолар диэн бу наһаа үчүгэй. Онон биһи компаниябыт миссията наһаа улахан. Биһи именно бу дьоҥҥо доруобуйаны уонна бу эбии доходу биэрэн дьон олоҕун хаачыстыбатын тупсарарга, кинилэр баҕа санааларын олоххо киллэрэргэ бу компания уруумна оннук өттө компания кэлбит. Онон наһаа үчүгэй молодецтар диэппин баҕарабын. Онон бу Хабаровскай куоракка олох күүстээх устуукка тутаргытыгар баҕарабын. Элбэх бриллиант, даймонд дириэктэрдэри, золотой дириэктэрдэри, даже бу Глобал билэрдэрдэри кытта Хабаровскайтан таһаарыахтара. Тоҕо эттэххэ Хабаровскай диэн буланы бу наһаа үчүгэй сиргэ турар эбит, кини буоланы бу улахан куораттар тастарыгар турар. Хабаровскайтан чугас Уссурийскай баар, Владивосток баар, Благовещенскай баар, вот Биробиджан баар. Да бу наһаа элбэх үчүгэй куораттар бааллар эбит, онон киһи спокойно манна бу мана базаламан олорон эрэр. Наһаа үчүгэй үлэлиир сөбүт Бу кэлэммит биһи наһаа элбэҕи биллибит, наһаа элбэҕи көрдүбүт. Өссө даҕаны кэлэн көмөлөһүөхпүт диэн баҕа санаабыт этэбит. Онтон главное эһиги бэйэҕит үчүгэй баатык маны кэпсии узу үөрэммиккит эбит. Тыл бэҕэһээ бүгүн кырдьык-ходьук экзамен ниэн туттубут иннээккит оҥоттон экзаменнары ниэн оттон бу олох үчүгэйдик бардылар, маладьыастар. Онтон, конечно, нууччалыы хаҥарарга нуучча буолатын үлэлии ыарахаттардаах эбит дии санаатым. Онтон нууччалыы хаҥара элбэхтик үөрэниэхпитин наада. Түмүк тылбар этиэм этэ дьоммор норуоппар диэххэ да. Билигин былаана бу видео биир сеть нөҥүө барыаҕа. Онно мин төрөппүттэрбэр улахан привет. Мин төрөппүттэрэ кинилэр. Биһи манна үчүгэй үлэлии-хамныы сылдьабыт. Барыгытын ыҥырабын бу компанияҕа активно үлэлииргитигэр уонна үрдүк дохуокка тахсаргытыгар.